lagi. Adil mah kayak menanam pohon tuh teman-teman. Adil menanam pohon. Menanam pohon apa main layangan? Kayak main layang. Adil ngapain itu? Bel, gua habisin pernah juga. Gua habisin nggak juga.